300 ora mio quanto stiamo raga bella sta partita non vado un cazzo Vabbè ho visto a bensi di burua Ci hanno visto Aspettate raga arriva il campione del mondo Eccomi No ho ilto un cazzo Non si è jumpato Ma dove sta? Non si è jumpato Eccolo Stai vedi jumpato Oh no non ho jumpato Eh Nikolas ha jumpato Nikolas Ah raga sta nacco sto pezzo del merda Sciolto preso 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 Ho mi sono riscaldato la minican Ahia sono morto Guarda la mia vita che merda Guardate Oh mortale Oh no M'ha rincuato M'ha rincuato Infami Vaffaculo Infamo come l'altro giorno Ve prego Ma siete voi che sparate Tipo Non sto capendo No Sii Zero kill Sii Zero kill Grande Bella parte di merda Sii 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 Sì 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 Grazie a tutti.